Ay, hindi man pa lang iti DepEd Lawag City. Dakil, akarit iti, Panang depensa ti kinakampyonato ti R1AA. R1 nga mindeta sika kinukorek ko na nga kanina, hindi mo pa nakuha. Huwag kalimutan makinig ng maayos. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Idol Dennis, come in. Madaman ti panagsagana iti DepEd Lawag para iti panang depensa iti kinakampyonato ti Region 1 Athletic Association na meet. Sigon gini Mr. Hildo Salva Jr., ang nagaulo ti Sports and Development Office iti Lawag City, madaman iti panagsagana galpasan iti panahirugin at iti athletic competition karag iti pagadalan iti Lawag City. Ti agdama ket kalikagom iti Lawag City government nga ma-maintain dati kina-champion iti naminduang guntaway ket nga iti megatla guntaway ket madetensaan iti corona iti beneg iti sports plano iti Lawag City government nga makita iti national coaches. Pero ket tuloy-tuloy iti panaginsayo dito athletes iti Lawag City para kung ito masungat doon, R1AA, maangay iti mabit. Ang mismo nga ni Mayor Brian Alcid, pinakita rin nung kini Salva, para palang iti plano, iti panang develop, iti laing iti atleta, tapi ito sa tuloy, iti panang iti corona, ang champion, iti R1AA, iti sirat iti Lawag. Iti agdama ay doon na Bernard Keta nakasuportahan iti city government kanya na bakasapol na dati iti Sirat Lawag, particular iti Department of Education iti Sirat iti Lawag. Good luck iti Lawag City Ilocos Norte iti panang depensa dahil ito kina-champion iti R1AA. Idol, Dennis Felicio, at RMN.